I awo, Cadochi Kock ku deporte. Ana Claudia Lemos, e atleta brasileña ku tin e rèkòrt brasileño di 102 meter a tèst positivo pa anabolic steroid oxandrolone, segun outoridatnan antidoping di Brasil. Federashon di Atletismo di Brasil a bisa ku lo bai duna mas informashon di e atleta ku tabata e speransa pa logra medaya na Rio. Jammer si. I e naranhadanan di Santa Cruz Estrella ta trahando pa futuro. E muchanan di Estrella Mini Baby a topa ku Unistas na kontinuashon di kampionato di Lifida. Estrella ta logra viktoria di ocho pa nada. Nos a kombersá ku presidente di Estrella ku ta trahando pa futuro. Traha den un forma un plan di maneho di mishon i vishon ku nos a bin hibando ultimamente. E ta tuma tempu, pero nos por mira nan ya kaba e resultado den e muchanan. Pues nos ta invirtiendo mas tantu den e hubentut, den e lifida, den e parti hubenil tambe. Pues nos invershon ta einan i nos no a opta e aña akinan pa kumpra hungadó. Nos ta sakrifikando nos hoofdklas, ma i hasta bisa i fanátiko di biaha ta kumpra den hende malu. Si nos tin ku degradá un dia pa nos por reskatá Estrella, pa ponele for once and for all ariba un bon kaminda, esei lo mester pasa. Pero den e kaso kinan lógikamente nos yu no ke mira Estrella degradá, pero nos tin un farm system ku ta ku tabata mirando mucha di menor, mayor, Riba tabla di posicion hopi halto, bayendo tremendo, Lifida mescos. Pues nos tin personanan cu nos a inverti tambe den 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 nan educacion como coach. Bo mester sa nos tin hende trahando boluntariamente, tin biaha nan ta bin traha boluntario y nan no tin e conocimiento. Pues ki nos a haci? Inverti den nan, trahando riba nan, no solamente riba e wardando riba e e trainingnan cu ta bin di di AVB pero di nos mes tambe. Nos a inverti den un coach di Venezuela cu ta trahando cu un plan pa full e organisacion, pues no pa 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 hoofdklas so pero pa full e organisacion y aki ta caminda cu nos ta bayendo den un direccion pa un estrella nobo. E coach venezolano ta riba tereno cu e chikitonan tambe nos a bisa? Corecto, e ta trahando cu e chikitonan tambe de hunto cu Walter trahando cu algun coachnan. E ta reparti trabou, nos tin trainingnan apart ariba djadomingo y djasabra. Nos a traha algun team ku nos a yama nan Team Elites, ku e mihor ochonan di kada divishon i aki ta haya un entrenamentu spesial i kada hungador ta wòrdu tin un pues un rèkòrt individual di nan kurpa, manera e profe ta bisa un biotipo, pues e ta mira e hungador individual, e ta mira riba e hungador aki bo tin sierto trabounan bo bai hasi pa dje, sierto kuminda, vitamina ku tin ku bai kome, por kisas bo tin un hungador ku tin un tiki sobrepeso, ta trahando ku nan tambe den nos gym ku nos a habri awor, pues awor aki nan nos ta trahando riba un sistema, riba un plan di maneho nobo, pero atrobe nos ta pidi fanatikonan pa tin pasensia ku nos. Korekto. Loke si mi ta mira bon kinan ku e weganan di e chikitonan di mini, e baby, hopi mayor ta yega pa mira nan yiu hunga, no? Korekto, hopi bon mes, nos ta hopi kontento mirando ke e mayornan ta apoyá nos futuronan di mañan, pasobra anan ta duna e motivashon. Si mayor no ta yega vèlt, e mucha ta hunga i ora nan nan faya òf ora nan hasi algu bon riba tereno, nan ta bira na banda, nan no ta wak e coach, nan ta wak e mayor ku ta apoyá dunando e apoyo. Ta un stimulo grandi pa e mayornan por sigui apoyá, no solamente pa Estrella, pero tur e tur e teamnan na Aruba ta importante pa mayornan por yega den tur ramo di deporte. Ruby, awor bo mes ta, bo tin e parti ariba komo president, bo tin diferente komishonnan si ku ta yuda pa kos kana bon? Korekto. Loke nos ta hasi primeramente, Kadochi, ta Estrella tabata totalmente dividí. Nos a traha riba unifikashon di Estrella, esei no a bai fásil. Si nos a pone tur hende riba e mesun liña pa pone tur hende wak den un solo direkshon. E awor aki nan kada divishon di parti hubenil tin un representante direktamente den e direktiva, inkluyendo Lifida, hubenil y tambe e team di damas cu nos a bin cu ne nobo tambe, pues e ora eynan bo tin den cada categoria bo tin un representante di e directiva y e ora eynan nos ta trahando den un solo Estrella cu por cierto pronto nos no ta bira SV Estrella mas, e meta ta pa pa e aña akinan nos bay cambia y bira FC Estrella, nos ta bira un un futbol club e ora eynan autonomo di e organisacion di basket y otro deportenan, pues nos nos negociacionnan a bay den bon direccion den bon Den bon ambiente ku e madre, e moederschapbond. Pues awor aki nan nos ta preparando pa poko poko nos bai den e próksimo lunanan separá i bai pa FC Estrella. Sa runi regularmente si den e komishon? Korektamente, tur siman djaluna nos ta reuniendo, e ta bai den bon. Nos tin un komishon apart ku a wòrdu nombrá tambe ku ta komishon di stadion. Mi sa Kadochi haya chèns pa mi mustra Kadochi e mapa ku nos tin kaba pa ingeniero Arends ku a wòrdu pintá. Pues próksimamente nos next step ta pa bin ku un rifa di un outo i poder di Dios pa e aña kinan e trabounan kuminsá riba tereno pa nos por tin yerba artifisial.